I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniaw phylla, wa bia ki kha arngut wa u jooh u bru. Ha wa kamtæ ni i daw bia kiwa u jooh u bru. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jia iwa sniaw phylla iwa da jia ha nongbah Mumbai, hei wa da em ki kha arngut kiwa kreh kam ki IT engineer, da bia kiwa uwi don u bru ha Solapur district ka Maharashtra. Ya utæ u chynrang da tip pyrtuit ya o kam u Atul, katwa ya kitæ ki kha arngut wan da tip pyrtuit ya ki kam ka Pinky wa ka Rinky. Ka khubor da ong ko leh wa kiwa ha yung ha sem yong ka Pinky wa ka Rinky leh da hun ki ya kani ka bia. I video yong ini i bia da khlan bha i u viral ha ki rynsan social media, wei da boon ki bru wa beiñ ya ini wa leh ki, da em leh kiwa dawa pynchitom ya ki. Hei yatoh wa i daw wa pynman ya kini ki kha arngut wow bia wa uwi don u bru. Neibhah kini ki kha arngut da ya sah ki ha i jooh i yung naduh dang khian, da ya maya ki naduh dang khian, kamtæ ym sniaw ye de ki wow ya khlad hadien wa da dep bia. Neibhah kamwa da tip lut i waroh wa chapoh dkhar chisien da bia da hap lai cha yung u chynrang. Kamtæ da bia ki pyn arngut wa uwi don u chynrang, khnang wa yow yoh ki u ya emlang haduh wa kut. Kamtæ da rai ki wow bia wa uwi don u chynrang. Hei yatoh wan wa kamon ya jooh ne tipmit kiwa utæ u chynrang, da ong wa hadien wa yap u pa kini ki kha arngut, da ya sah ki du wa ka bei ki, kamtæ chisien ka sngi da kjut ka bei ki, wei kini ki kha arngut da libuh ki ya ka cha hospital, wei da chong ki da ka kari uni u chynrang, kamtæ da kylli u ya kiwa ym em chynrang mo ha yung kiwa ya lai ki du para kynthai donhi. Wei kamtæ da khana lut ki ya o, kamtæ da ya jooh ya jan ki, wei uni u chynrang leh da pynjan u cha kini ki kha arngut, kamtæ da sdang ki u ya man paralok. Hadien wa da ya man paralok ki da sniawsuk ki ya uni u chynrang, wei kamtæ da pyrkhat ki wow bia, wei da rai ki wow bia wa o donhi. Neitæ da pynsniaw ki ya ka bei ki, wei ka bei ki leh da hun ko ya ini wa kwah ki, kamtæ da bia kiwa uwi don u bru, wei utæ toh u Atul. Tangwa hadien wa da viral i video wa bia ki, wei hadien wa da yoh yutip ki pulit, da lai li kem ki ya uni u chynrang wei da pynngat ki ya u hapoh ka section 494.